I thum uvin, ipi mong mong le i chen khom uva, i hin khom thei diu ham? Ahi thei poi, i kinah gam diu ahi. Ngailutna a i kiphudoh lou le, ima hilou diu Pathen in asei. Ngailutna chu koin eihil diu ham? Houlhacha ho khut a len dehset e. Hijeh hin, Pathen eivilna i pom u angai e. I pom lou le, upai dang um tapoi. CSO hon jong i bol thei chan i bol tauve. CSO lamkai nahi jongle na kigel phat angai e. Ibola ju nadon a jukham puma navale a, student lamkai kahi e nati a, jukham puma student ho masanga nadin thei ham? Sun chang lai ibola ju nanam thei ham? Nadih poi, nadih poi, nadih poi, nabol khel tai. Nangma chihna, eiho chihna i kipo pouvin gal i so tauve. Houbung jong hitin i kipo uvin gal i nei uvin, i kikhel lou uva ahile gal i nei be be diu, mi soh a i pan diu ahi bouve. Eiho le eiho kithop thei lou, pankhom thei lou ihiuve. I bol jouseu asot lhung jou poi. Kuki Zo Council, KIM, Zomi Council, Hmar Inpui, lamkai jousen jong tuni kho in Jesu mina katepna ahiuve. Gel uvin, nang toh Pathen kikah na kisuhchet hinam? Nangma chihna a nam na lamkai ham? Pathen in tunia hi individual a jong eikou ahiuve. Hinna lekhabu a i min u kisunglut soh kei tengle, leiset thil hi secondary hi in het ding u ahi. Chuteng chule kingailutna chu um jeng ding, min a thupi pen ahipoi. Hijeh hin chulai mun a hung uvin, Acts bung 2 chang 1 a, seijui ho ataokhom uvin, mun khat a ataokhom tengle kingailu uvin. Chua kon chun huhhingna thupha hi mun tina aseiphong leu vin, asei u akibang uvin, ading khom uve. Houlhacha ho i fail del uve, ha fail in i fail uve. Ajeh chu, nangho nasei chu kitahsan a, nasei sei u kijui a. Alhem nasei u jongle nakitahsan uva, nangho sei lang lang a nakijui ahin. Tuni kho in Pathen in tamveipi hung vil tauve chulai a. Egyptian ho toh Israel te khen banga ikhen u ahitan. Twipi galkai a ipui diu chu nangho nahiuve. Achuti lou ahile, igenthei nau sot cheh cheh ding ahi. Hinge Pathen in atep ngai, athutep thon ponte. Hivanga. Ibonchauvin ding ute khatvei. Pakai janan.